Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang berbahagia Tuan Pengerusi Majlis, merangkap Setiausaha Politik Menteri Besar Terengganu, yang saya muliakan Pengarah Koza Ustaz Ismail Abdul Halim, para alim ulama, sidang barisan panelis penceramah, bapak-bapak, ibu-ibu, para pelajar, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu saya lahir sebagai seorang Islam, tetapi ibu bapa lah yang bawa saya ke agama Roman Catholic. Dalam agama Kristian ada macam-macam mazhab. Ada Roman Catholic, ada Methodist, ada Seventh Day Adventist, ada macam-macam lagi. Lebih kurang 20 mazhab. Yang paling tua sekali ialah Roman Catholic. Dan bapa saya waktu saya masih di sekolah, beliau selalu kata orang Kristian dapat masuk syurga 3 macam. First class, kelas pertama, itu khas untuk padri-padri lelaki. Perempuan ataupun wanita yang masuk jadi rahib tidak dapat masuk kelas pertama sebab mereka itu wanita. Dalam mazhab Roman Catholic ada juga kelas definisi. Perempuan tidak dapat first class, walaupun dia seumur hidup tidak kahwin, buat kebajikan macam Mother Teresa. Kalau mereka meninggal masuk syurga second class, kelas kedua. Dan ibu bapa yang baik, yang selalu minta ampun dosa dari padri, tidak buat dosa besar-besar, walaupun buat dosa kecil-kecil, tapi bila mereka meninggal, mereka akan masuk kelas ketiga, third class heaven. So dari waktu sekolah sudah diberitahu, diprogram oleh ibu bapa dan keluarga, jangan masuk kelas ketiga. Kelas kedua memang tidak dapat sebab bukan khas untuk wanita. So saya pun pilih satu hari nanti saya akan jadi padri, supaya satu hari bila dapat ampun dosa orang, dapat masuk syurga pertama, kelas pertama, first class. Setiap hari masih dalam sekolah rendah dan sekolah menengah, sebelum pergi sekolah, pergi gereja dulu. Setiap hari setengah jam saya pergi sembahyang di gereja. Bila balik ke sekolah, budak-budak sekolah panggil saya bukan lagi Anthony, Pope kata dia. Pope itu paus yang ada di Vatican, jauh di Rome. Tapi nama gelaran saya Pope. Termasuklah seorang terkenal di Malaysia. Dia duduk sama di bangku sekolah sama dengan saya. Pernah jadi timbalan Perdana Menteri Malaysia. Beliau juga panggil saya Pope. Bila saya habis pelajaran dan masuk ke novitiate untuk jadi padri, saya diberitahu seumur hidup tidak boleh kahwin. Mesti ambil sumpah depan padri-padri besar, seumur hidup tidak boleh kahwin, seumur hidup tidak boleh dapat gaji untuk kerja di dalam gereja, dan juga seumur hidup mesti ikut arahan-arahan dari paus. Sebab paus itu jauh di Vatican,
setiap bishop yang ada di negeri-negeri sini, dia itu wakil paus, mesti ikut arahan, tidak boleh tanya kenapa. Ini 3 sumpahan saya ambil pada tahun 69, dan pada tahun 72 saya dapat ijazah IFS. Itu selepas belajar di Switzerland, di Jerman dan di London, saya dapat ijazah IFS. Orang lain yang belajar di Malaysia mau jadi padri, dia boleh ampun dosa lebih kurang kalau dia belajar di Pulau Pinang, dia boleh ampun dosa-dosa orang-orang di Pulau Pinang, di Kedah, Perlis, Kelantan, Perak. Kalau di Sarawak, dia boleh ampun dosa orang-orang di Sarawak. Saya diberi peluang waktu saya belajar di Cologne oleh Kardinal. Kardinal itu satu dari orang-orang yang akan satu hari nanti dipilih jadi paus. Kardinal Höfner, selepas dia semak result dari theological studies, bila dia tengok semua grade A, dulu memang saya pandai, sekarang sudah tua sikit ya. So saya memang dapat A. Orang Jerman pun kalah. Kalau mereka belajar dengan saya, mereka juga lupa, ada lupa canon law ke apa. Saya boleh hafal, itu memang dari dulu. So dapat ijazah IFS. IFS arti International Forgiver of Sin. Tidak ada negeri-negeri yang saya tidak boleh ampun. Semua orang manusia boleh diampun. Termasuklah kadang-kadang saya pergi waktu hari rehat ke kubur-kubur orang-orang Islam, orang-orang Kristian. Orang-orang Kristian datang jumpa saya minta ampun dosa, bukan saja untuk diri sendiri, untuk orang-orang yang sudah masuk dalam kubur. Orang mati pun saya boleh ampun dosa. Tidak masuk akal. Dan itu bukan free. Dalam dunia ini tidak ada apa-apa yang dibuat free. Walaupun ambil sumpah seumur hidup tidak mau gaji, mereka juga beri. Bukan 100, 200, kadang-kadang beribu-ribu. Saya kata tidak mau, tapi dia kata masuk kocek. Sebab itu kocek-kocek padri semua besar-besar. Saya tidak perlu buat banyak kerja. Memang saya tidak pandai kerja dulu. Saya buat macam itu saja. Ego te absolvo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Itu saja. Mereka percaya semua dosa, dosa besar, dosa kecil, dosa orang mati, semua diampun. Dan sebagai tanda terima kasih mereka hulurkan wang. Wang itu sebab saya sudah ambil sumpah semua hidup tidak boleh ada pegang harta, beri kepada superior ataupun orang-orang atasan. Apa dia buat dengan wang saya tidak tahu. Cuma saya dapat cukup makan, cukup minum. Arak tidak boleh diminum. Sebagai padri tidak boleh minum arak, tidak boleh rokok, tidak boleh kahwin, tidak ada girlfriend. Kalau sesepia missionary, padri yang sudah ambil sumpah seumur hidup tidak boleh kahwin, tidak kahwin. Kalau dia berapat dengan wanita, terus dibuang dari monastery. Itu begitu strict mazhab Roman Catholic. So satu hari saya fikir di Jerman, waktu saya di sana, waktu saya doa, banyak orang rakan-rakan saya di Malaysia yang solat 5 waktu tidak miss.